Pais, ua tsaug ntau. Hnub no kuv los kawm qhia peb cov peb ua YouTube tshiab, kuv los qhia peb kawm tub ci na. Tam sim no kuv qhia los ua kiag video rau nej pom lawm, tsis yog kuv tso haum xov tooj rau nej pom xwb, kuv qhia kiag video rau nej saib na. Thaum lub sij hawm nej yuav ua tub ci tas nej yuav tsum ua li no, ua li no na, ua li no mas thiaj li kho tau os. No ces nej ua li no, cas tias nej ua no na cov yawg na, ntawm no na, ces thaum nej xav kom tau lub tub ci loj loj ces nej yuav tsum ua li no, ua no mas thiaj tau lub loj na. Ua li no, ces lub me tias nej ua li no xwb yeej tau tib si na. Kuv qhia rau peb sawv daws na, nej saib chim kuv yog kuv kho tau nej thiaj paub tias zoo li cas na. Zoo tshaj na, yog li lawm. Lub sij hawm hnub no nyob xwb, kuv thiaj los qhia peb cov ua YouTube tshiab nyob rau YouTube kom nej to taub hais tias vim li cas es lawv cov lawv ua YouTube es lawv ho ua tau tej yam ntawd ne yom. Peb xaus ntseeg kiag thiab sis zaum no xyaum tau lawm, xyaum tau lawm peb kuj paub hais tias lawv suav maiv ua xwb, tab sis peb xov tooj xwb ces peb ua tsis tau zoo nkauj ib yam li lawv cov lawv suav maiv teev ua na yom. Ces peb lam siv ua ntej, thaum yus tsis tau muaj xwb, thaum twg yus muaj yus mam siv tom qab kuj tau. Ces kuv twb qhia peb los kawm tej tub ci no ces nej sib nrog kuv soj qab saib mus saib seb ib tsam seb kuv yuav kho tau li cas, zoo li cas na yom. Ces lub sij hawm no peb txhua tus peb mus kawm thiab nrog kuv sib mus kho na.